Ensa Eyemo yabono morogo mwancho muligereri na gukwandira ndonzi yasoberetenga kende ngo kuwaligania semesa yamangana maya elinkomanye gati yari twabere to kuwaliganira kurwa sema mbyale ngentambe kwikachinse chigabano chi yabono morogoba lituko niliya Jumaine etalikiye mu mutinyo gatatu omwaka w'ekiri bubere na meronge bere nebere andonzi yasoberete no kwera bure tukulyawo ndiyalenge ligi ya keroketo chukuligereri mange ana asensemo ya magendro nabaigona ya abereka gwateka kurwa sensemende asomuno ahwemanyerio igotolenere Joshua Auta ninchereterane nkuruko Vincent Onyancha. Na kuyachaka nelibuna wana hobomo bwa azimio la moja litukolia nkioni goje bogotarira county ya Nyamira na bwege county ya Kisii aseganga yoko ne kibunango ikirani bali na gukwanira mange anene ase ogochia kuligiri chikura ase orogongo rwagusi nigo chinga kicho mugavana bwe county ya Kisii Musike James Ngwae atebire bunani go orogongo rwagusi ru yaligandi bwe ikiranu asoko aligani azimio la umoja ekero bawuchi ko ne kibunango bwatira na bali na ikirani ya magende asorongura gusi anaso kurebelia osio bochorio bone bogo chikokolekana omutinyo gatano na gatatu. Say that I've said is that I'm hoping that all the candidates will ensure that we have completely democratic speeches. Yes. There will be no how do you call it? There will be no sponsored youths to all sponsored bullying. All sponsored bullying. I would not want it. Has never happened in Kisii. We hope it is not. It doesn't happen in Kisii. Prayer session. There will be people there. With the moment, all you need to do is to announce that Raila Odinga is coming to this particular venue, and people will be there. So there will be very many people Thursday, and most of them will be there because they love Raila Odinga. So this narrative that people are creating about people mobilizing, forget about that. People have Raila and they will be there to receive it. Nago tsigana na yubono goikase nsemende habali mibeke miligie chaili tukoliale nigo banyara gosangamo na bwatani ba bo saba bwatani ibeke miliekyo okorwa ase ensemo ya etore gotoka ime ya sameta mokwerero ekroba kwanda mange anasoko ni kwabo una baguchiko kinya kemeligie chae omurikyo ito ndemo Steven na mange ogosangana kubwatira nangati ebintu bigosira gokina konde gwensi ase tunubali yetora niga bali mibecha bakoiro basanga ibirengereri nemechando yabamo no munyakero gobwe factory ya Nyamache uyu naendo romo director basi chache Dr. Abel Kenyoru inwa balimi ni nukeregento asega asiyecha ebiasare onye moyo yonecha ina ase biasare ebi twensi ntuyo ejaira ero yairanire director yaingeire jigari jiro unabone gari sebo ita mo seni batara rusjae eyige kurara kyara mo seni barane mbego joteraba chibesa chechae ejimotoete ngade tomenta ngo chinde na chigo isana twasomere abana baitu nonyeigo nigo bagokereto gonjurio kuya kwa beira sobole bino bonchireri bweke meligie chae gukora una abataneri bamenyekaine buna aba director bachore imechi factory chiechi chae abalimi baito echae bakoreta ningiya na intumuna barito kurigereria twanyo tonjuriria ekigwange kenene koru director maswa era ongeyeiga gocho wa matembia buri abatoro tuwa ine korwa egari gocha sabari mbia togoteberera ensemo yokonie chae yeto rangatie chinseme 55 chikoire chae ase factory ya Itumbe abwa sabari mibeta ni chiri bu 13 berigeti gochio nigo bono basabiru gosimeka gokini na kurende chae yabo biya elio komente kerengo gie chae gochichi factory eyuera akini enenga baremi bakonyora chai yetu isipite 8 days 7 to 8 days hapo ndio tutapata mazao ya wakulima itapata kwenda juu. Kitu kingine ni mbolea, lazima tuweke mbolea kwa shamba zetu kulingana na mafunzo ile tumepewa. Tuhakikishe tunaweka mbolea kwa mashamba alafu tunachuna kwa masiku ile inayofaa. Toroshie chai ile quality egoika Mombasa yaguru
ekiagara karomotaro ore tatia chaire quality go yabe bitte tokoro ke songo bypass monto tayo ko igo nogoraria echaye barendete haspandiri obole migwe chaye no bole mugente go kina sekere ngo kya gwango mono sana asorongo rwa gusi kulende bono gwetero kubwatira na gati yaba migwe chaye aba director bechitundu bali n'abanyakenyero bechitundu bali ao gochi kwene kibune ichera chigoto ninyare ko bechaye engia ichera nyare gusime kuna kunyara gukini gwa sobwa gona sobwa ngasorongo rwa gusi na kwene kibune ngeri abali baranyore gwetera ogosimeka noko ni chaye yabo ngobo konge ne bonus baranyore be bonus yo koisaneki ingo report yeta seniki ya Ndizi TV kurwa secha yakoni gwega sense moyetora yotoka imyasa metamokorero woda kretariane ndemo Steven Biyamono ndemo Steven asorobochirwa senchira yoboikirano bono gotigano robochiro goikana inda asorobochironde awamenyi kurwa sebunge ya burabwe gotoka se county ya Nyamira nigo barokane komechia oburai ase county yo abalimi na boigona abasahi gobe murungairi asabaga ndiyo yokoligie krokyo bo governor kurwa se county yo James Kemoni konyara ko baikange robochirwa senchira yoboikirano abangina baminto tabakakambu ya mole biyamono Urabuga tuabere na ugo chande ko konene munatolese itoga nto bwato bokong abarai igotoko bachikura banda bebisa chimbago ime okuona ukwabere okubolia na nene abamenyi benseme yabagania serikali ye county ya Nyamira konyara kuligirana koigwebere byabo kubwatekana buna okuboro kwa mache ngati mechanda gendete kubwaterania asenseme yega okuona na amenyi benseme yega ase kenyoro kirandi gigotoke ensemo yeronge ime ya bravu nigobate buna babere bakuligia bare babo likonyara konyaro bokonyi egento ikiraboniga bataranyora abaga na bangina mbiya mule na abana biya mono njengo teba kimenia gamonio yato egasi munanje no muture dinde lakini rende taji jaga obokora na kitogo ko abantu baito mbato koryo mayo muya atobwatisie tonyore bintebyo bone gente kia omugambyo ikirega Abuo ngati yabamenyi kurwa sebunge ya burabu imeye county ya Nyamira na gati yabalimi awe murunganelio gotainyerwa na barai ase county yo litanga niga igane kenyorogie ito kebwata amangana amange yoboremi mario go yoboremi ntobwati ntobwato botugibwe chiombe botugio bumboyo tali tokorwa to adasigizi abasigizi batari mabere gaga no to yaroche ngogorota omonto atatenaki nga yoko ya barateyo nto bwatiye toko ka civic education igoro yobo tugiboronke egendo tutagete nkeringa nto tugete chingoko lakini bona chingoko echi tu ebara ya toborire egariye gwete ya togoria magena Korengana na borobo kuborwa kwa mariogo gokinyo bolemi ngati yemechando yobwatiranete kuru asensemeyo anene gotanyora mahegerio igoro yobolemi ntwanya gotwara ekwende kemistienge ya mariogo otanaki riogo riyeri gotoka segete unless okanye chingeni kurusigizi chinyanya kurusigizi toche konyoraga toche koria oburabo matoche karengera atokonye asamangana yobaremi amario gotonyora amaya atokonye sibeke chingeni chingiya toneri chiparechi abachiparje tukirosigwe nigo chinga kichi abasaibo igobatebere buna ogotanyora miremo ase serikali ye county ya Nyamira na kumbigwa nigo kwairire gati abasae kwebwaterania asobosaria ntwana youth bona iga somebody wako sukuru ya batanyora gas number 1 kala jiga sigo to kosinya Nyamira county monto ko una bairi sani bae usabairi bae no to ya kinto karteki takonya gati kaki anya chemso yo chire umraine aro inaro lire mana we are like youths atoro jiga sinane county ali Ndizi TV Emesa yamangana maya Nago tigana na yubono go ikasoro botirondo bosyo bwo kweroberia samatemo mana KCPE ni gobona haborokiwa bagendrete go segeto nabego na borokiwa aseganga yogokora amatemo yo hayamaiga yogotara chiskuru au omurikito brand sagni sena norobochirwa senchira yobokirano
Sekta yechisemini gobono area sebirundo byo kwarigania amatemu a Kenya Certificate of Primary Education KCPE amatemu a chigo cha karizgura Jumatatu wiki yankyo abobono asaborokiwa be ward yabo gyakumu bonchari county ya Kisii borokiro kwarigania abosi bwa amatemu ayo. I am very prepared and I really thank God. And I have faith in God that I'm going to pass with flying colors. We've come from a humble beginning, and we know that never judge a humble beginning. Revised enough, confidence on myself. I think we are ready. I would like to go to Asumbi Girls National School, and I hope my fellow classmates will do the same. I'm feeling great about the exam on Monday, and I'll do my best to pass this exam. Boigo aborokiwa nigo batebire asege keke gababere na aborokiwa abo nigo bare no kwege na asebare abo bonno asa maiso onsi aligerereti abateneneli na babwatani bamatemu ayo na nigo basabira boiboliko baborokiwa chinga kichingororo cyo kuyarigania gukora amatemwa twabasabira manya ekera baji wansi muti matemu abo ewiki oja Jumatatu abibori na abari bono bonse bana bamenyete fanyare gwetabuya igotora goke. We are assuring the members of the public, we are assuring the parents that we are going to do well. We are set, we are confident, our candidates are in good health, and we are all set for the examination on Monday. And we want to believe we'll give you results. Kubakonya irangiye babwate na barumambia banyare ko ba good leaders egekogera kurugaiga we are not ntoliko tebangamba che babe batigusiko gose baba abantu bataliko konye kenyoro kubwa mono twabikire Nyasaye mutu ese ngencho keregento bono twatieliri ponti atuganya matema chinga kechecho bonsi abari no kuganio kuyanigo bagendererete ko bakonya aboroki gwabwe birwanerero bago chigotumeka litskoria Jumatatu. Joshua Maragia through the JN Maragia Foundation for the support he has extended to our school, and actually not only in our school but the wall of Bonchari. Enjira be bangire enjira abantu baba basomiri nandi babeire bakugani bakora amatema biyamana se serikali yetu yatukonyire se bitabu biyamana saba bodi baba banjite abana bagaje school ese mangana yonsi biyamana se foundation tu anyore ya Maragia Foundation yale ameritende mimi siwezi eleza sichararamika kaune Retarian Brian Sagini Isena Biyamono humurikito brand Sagini Sena sorobochurwa senchira yobo ikirano bono togo tigana ne brand totigare asamba nganarenge tamma sabona boygo chisemi nigobono aboroki wabari bachokara matemo wa KCP boygo ases kuru ya ibare gotoka nsemo ya kebirgo meye county ya Kisii na barogubane kigo bekerwa amasabo asekirisia geskuru yo rituko lya rero. Aborokigwa b'ekisukuru cya Ibara Primary na Secondary kigotoka ensemo ya Kebirigo county ya Nyamira mbatu aralituko lya masabolero. I pray for those candidates who are going to sit for the exam both in class 8 and in form 4 in wherever school they are, so they may give them a remembering mind so that they can remember what they have been taught by their teachers. And at this moment, dear Lord, we pray for a combined effort from both the parents and us teachers. Omurandi Victor Obare nara masabo aborokigwa bago kigokora amatemwa a KCP na KCSE na kubaganiria Amayia. Wazazi wetu wamejitolea, then you must work and work smart. Omwalimu omonene bwe skuru ya Ibara Mix Richard Mutari nate baborokigwa abumbaliganire buya kukigokora amatemu ayu amanene uchakira mambia abana masakaranari baroiseiri bako barivise bako bagaided by abana ndo expected gukora buya sana ese amatemu ayago cyabana babonse bare ready kusibana naki nasegeta abayiboligo ikabana babo egento ndate bya bayiboli tobange nabana baito
erusene ntambe naende moringa tokonya abaibori baito kiagira after 10 weeks ngoenda tore eskuru naende abana ibori abana bakora bagutwakanira efisi. Aboro kigwambate bambale nogosemeria bunamba kigoye chabuya ase amatemu ayu amanene asa marieta ni gongoro kumela possible umwaka oyo ntore nogosemeria ngangweta tore kubwatekana n'umusingi uri abantu batubekeire angoro kwa Aaron Nyakundi ondieki gweta tore mate tore prepared na kwanza mambi kwa tore kuri vice eya skuru ki Our Lady of Mercy Ibara Secondary School etivinereri Ndizi TV Obasubobo Gusi Kurwase County ya Nyamira Job Maangi Job Mahangi kurwase county ya Nyamira mbiyamuno oyu no mulikito kurwase county yubono gotigana nayo igotokomera na Brighton Makori yubwe gotumanyibuna abaliki amo nabararya igobomera naso mu bagani muri tukuri alera anako kwanera ali balengete gwikirania ane ase obokoleri bwabo ekero bagendrete ase emeremo eyiga roboti rwasenjira yobwikirano Maiga ya serikali wetera ase wisara ya oberani kuralia gosego chakia ekiombe kemo ekiekoringoria na kumanya amagani aliatakiri gonjorerwa ase amangana yoboriki imeyense ya Kenya nigobono ekiombe ekio geikase county ya Kisii azikyomerana nabaliki amangana amona babwatani awao abuberera amagani abo aliaganetigo kigonjorerwa ase oberani bwa amangana. Basically a public hearing. Towards the end of last year, the Minister for ICT, the CS Job Bushero, set out a task force to develop the media policy guidelines. Gokwana ekero bahari gosangirira birengereria ebyo nigobano batebiremuna nirebuya amonjoreri gochenjigwa elikoreta obwasioku no boene ase oberani. And the purpose is to find the gaps that are there within the old policy and to now formulate a policy that addresses the media environment. Boigo abaliki bamangana mbatigiri maega asina barubaru ebirengero byabo nakoteyabuna nirebuya amachika yuna marwa kurigererigwa elikoreta obwasioku ase amangana yoberania. Gongo getana omorobero igorenge gaiga nkorengi bono amaoni areto banyara ko baba gusangirira ingo chiare kobeku amo na maoni ande aba kurwase chimide chinde kenyingima elinde ebyombe bigabya ito bya bari tokokorera emeremo binyare gutwara enchira bagokorega asi buya naende enchira yoboene gochiase omwananchi amachiko nare abwene tukubwatiwa egere nario oboronge buso maene bwa abantu bari bagotegerera sibakorore television bo utabe bo gusariwa munabono ukukwana gero ya mangana abana ukuripoti gero ya amangana alime ayichi family usabantu aboigo ebyombe aho nigo byesokya nakuru amagani abo gochi ase ekyombe ekyo. I was privileged koboyo mobo oli okoligerenga policy kina policy ki number 1 igongo tangambye mana senge njombali gereria egentokerige gonchanda boira emeshara yabanta bakorukana ba media baito umwana ona achiete skuru agasoma akaire vitabu ekaraire vitabu ebiga ochire mwamenyere kumurika moko mwaka na chiringiro 8 ono muntu obwate family obwata abana obwate bills agwakana chiribwe kinanya nkiziko mokonya ekera abana baito bagochicha kurigichi gaschiri tafadhali baeli baga baire ngina mwisho komino tigagutaka ngana ndagende below the belt omanya guchaka ko mwegas goriboteria igataseni Ndizi TV eriethariane Brighton Makori Mbiyamono Brighton Makori asoroboti rwa senchire yobo ikirano bono gotigana na yugo ikase nsemene to guchikomulekera amangana asiasa oyokolige krokyo bunga kurwa sensemo yabo machoge chache meye county ya Kisii Abdalla ni gobona aburi amenye benseme yokumubwati ya seganga yogo chakolige keroge kinigo boygo chinga keshe nyarga ko buri abamenye benseme yoboigo kwane kibuna nko bachora barabara ibara chikuba ikiranya magendro anasobo chori bonne bogo chikokoleka no mutinyo gatano na gatatu. Bueno, ekaroko gore bus para teye goetera. Igonga kia mangana imunyaruji. Ore mulumburia. Abangina. Nimba teme cyane mubwate. Mangana ya machi.
neba ngatari ngegasi anere muchumbe nero korosia mache lakini agara mwangero buraiburia wetere gotieri na inje nindo cia basani toje tori minande bisima tomente munekia begetugabwe toje to mnabona basaba ninjembe ko kwane komente kane ekorero raticulation yani amacha asuka sukiwe ne pipe go chama abande monyore abani tugande barugo abantu bamito bensemeri asitorogoro naro gitora nyore kertu anyore kirogeke tonyora basani tore bege sima ari ntamoja bale ngamaite tamoja tamoja maeto tore mege sima ntamoja abantu begwengire na barabanywa mache agotirimbuka igago so emeji go eta ane formula tege songe grogenga ninga mwezi mwanchire togera so mkono wa baba tunataka tukae kwa upande wa baba kwa upande wa serikali upande wa Azimio na boigo gotigana na roboti rugoikana inde aso roboti ronde yo koligi boige kergo kyobo misio kurwa se ward ya Kisii Central ime county ya Kisii Kennedy Mogire ni gabori bali babwate bagani yanga nchizukuru kone kianga kiamatema wachi gokorwa mbali gokorabo boigo ni gabori serikali ye county ya Kisii kumubwati ya siganga yogo siria marua ayo akoengo ange nchizukuru Mildred Mumanyi na Mange Lituko lya kabere nainde aseo yokubolia ekerogo kyobo MCA bwa Kisii Central Ward Kennedy Mogire agendrete kwena na ebinto au bunachi geometrical set chi pencil chirura gatie binde binge eliogo konya aborokigwa asamatemu aba manene guchakira Jumatatu. Mogire nigo airari bagali abene eliogo saba chinyomba cyo kwegokia chirichire angene chiskuru kurusiwa aroro na kugania okubwatera na kobeo ne serikali eliogo tanga omuchando bwa mariogo yogotindia oborai bwechingeje cyonse tubwaterane osiria ebinyugwa bikoni wange nese abana babasomera gose chiskuru eko rogo chikago gotebanga nyombe nde yonsiyera ase ebinyugu bigotoka ebe obware bwechi omworoki wabwe kirasi gye 11 gose form 3 nera nigo aganiria abamu abamaya ase na barobo bagendete kuyarigania mutu ya matemwa amanene arache koba omwali bwo mwakoyo oyo oturubanetiwe nebinyinyi bya COVID-19 na koirera ekalenda yechisemigo chenchia. I want to wish the Fonkos a success in their upcoming exams. May God bless them and may they pass with flying colors. Yungo ripotelia egetaseni kia Ndizi TV, elietaliane Mildred Mumanyi. Biyamono Mildred Mumanyi soroboti rwa senchira yobo ikiranu moncho morigeria soroboti rwa Mildred Mumanyi na otogo ikiro molio manganama ya senchira yobo ikiranu Ensa Eyemo ya bono marago bana mange twakwariganite kolende kubwatekana nebiro ayuamona yanda mange ninyare kogo sansamuranira chikora gaisato cyabo tukoyinyura asense ya Ukraine ikiraboniga abantu 150 babiri nigo bakure ase chisegi kigandate kone kigoro gati Ensa yo amonense ya Russia ayuamona na mange inkomanye uri twabwateranira kuri asensemo y'umuntu hwemanyeria kuri kwa Joshua Uta nyira tubwatugotera nsemo ya mtandao ensemo ya Facebook tonyora buna Ndizi TV News na bwa ensemo ya YouTube tonyora buna Ndizi TV News reterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere ugose otutalire ase chiabisi chito echo chira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe